friends norok nugui mangkhana alada borokni salaibu cini Tiprasa Ruk belai kheno down ongui tongo sana thanga hingke abo belai kheno chaya tamoni bagoi hingke norok nugui mangkhana 90% borokno bisingo no cini Tiprasa Ruk down tamoni bagoi hingke 90% norok nugui mangkhana cini Tiprasa Ruk nije borok rokno down khai khikwlai nani bagoi nailai tongo but norok abo nugui mangkhana buini alada borok rok nugui mangkhana borok no nije taibu kuchuk no karina nailayo hingke bat haipano cini Tiprasa Ruk hingke cini nije relative nongthong nije jaiti gusti nongthong masa no kuchuk kamani nugui maya o video ni main topic abo no je norongna ang sana musungu cini Tiprasa bai Tiprasa tamoni bagoi norok nije nai manlaya hingke abo ni bisingo tai kesabu cini Tiprasa Ruk kuchuk kawi maya ongmani reason tongo hingke norok khanadi ani o video no puilani chimi paithak jora hingke nai phano nai di norok abu 90% no sana thanga hingke to 99% no cini Tiprasa Ruk Hamya Manui ni phajengo smoking ongthong drink ongthong teibu kwbangma Hamya Manui ni phajengo addicted ongui tongbayo cini Tiprasa Ruk norok nugui mangkhana buini borok bu use khaiba Hamya Manui rok khaipano amsuk ongya sijagia use khaipano amsuk sijagia bat cini Tiprasa Ruk hingke tamojani nijeno a Hamya Manui use khaima rokna amsuk da kaisa fashion Hinui ba Wansuk bai nije smoking khaikanke lama rogo drink khaikanke nije amsuk tamono asuk nije hero heroine Hinui ro Wansuk bai abona ang kisapano Wansuk maya ang sana musung norongni amtoi thinking rongno kisisa stop khaidi nije future no kusuko kanani bagoi try khaidi tamoni bagoi hingke tabung nije life hai tongo tabung je MNC 2021 choli tongo ulo teibu katal year start ong khangke amti hai kaisa din phainai jen nije 1 month 2 month phano si time roi mangalak jen nije life no success khainani hingke abo sana mo songo jen chini nije bai nije Tiprasa Ruk no nije gusti ni jaiti nije borok no down khiklainani naya oi kuchuko kanani bagoi saput khaidi taibu saput khaidi amtui Hamya ninda khaina rok stop khaidi ani kok thairok no norok chajagi hangke ba ano nakarti haipano angje kubi kokno nugmani ani mokolo je nugmani ang abono si sai khana riu hingke bayasong ang o ani kogrong no norok chajagi hangke taisang sawo ano nakardi haipano ang abu sana muchung norok je Hamya Manui use khaimani rommani chimi te masa no naslai mani amorong no stop khaidi hingke kesi chini o Tripura hasto chini Tiprasa Ruk kuchuko kaimanai ang amti kuno sana musungya buini borok bu Hamya amti rok sana musungya jar life jar future haya diba haipano nije ni life no nije success khaina nai de amoni loge buino bu success kuchuko kanani try khedi sana thangangke totally ang sana musungo nije bai nije ra belai kheno amti kuchuko kamani nugui meya ta onglai di sapur si khailai de hingke friends ang tini ani o video ni tui amono norong na sana musungo ani kok thairong na chajagi hangke taisa nakardi ang o video motivational ni bagoi si sanambo hingke tini ni bagoi friends amsung ani channel na chaja hangke subscribe khaidi de video na taibu chaja hangke like khaidi norong ni friends no bu share khaidi hingke amti Hamya samorong no stop khaidi tini bagoi asung no hambai friends norok nugui mangkhana alada